Questo tipo di pucca da qui è morto. Vedi la madonna, vedi! Vedi quella zozzosa! Ma di una dracca da qui è morta, è strana! La morte è stata fatta, questo bastardo, questo quadro! Questo bastardo che ha fatto! La morte è stata fatta! Sto figlio di puttana! Vedi la madonna, vedi la madonna! Quando mi stai accampando! Va bene, ora mantieni, mantieni Massimo, perché ora come sta l'interruttore... Se avete necessità di... Eventualmente, ma spero di no! Spero di no! Va a mangia, va! Ok! Ciao! la troia bastarda la madonna zocca chi è che t'ha fatta c'è la seta putta figlia da zocca la puttella putta bastardaccia a chi ti è morta e stramurta a chi ti è morta ce l'ha fatta un quadro ce l'ha fatta un quadro non è che chi ti è morta non è che chi ti è morta ma vaffanculo a chi ti è morta a chi ti è morta e stramurta mannaggia mannaggia a chi ti è morta e stramurta mannaggia ma che cazzo le mortacce su che ho fatta sto quadro